Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesiniń 2022-jıl 28-mart kúngi qararına tiykar Nókis qalasında jeti awır aymaq belgilep alınǵan bolıp, Nókis qalasında Jeketerek mákan puqaralar jıyını da awır aymaq qatarına kirgizildi. Hám de húkimetimizdiń tiyisli bayan qararlarına tiykar aymaǵımızda abadanlastırıw jumısları baslap jiberildi. Atap aytsaq, ishki jollardı tegislew hám de jollarǵa tas shaǵal qaplaması menen qaplaw, qalaberse, injener-kommunikaciyalıq sistemalardı ońlaw jumısları baslap jiberildi. Óz gezeginde, ishki jollardı tas shaǵal qaplamaları menen qaplawda, olardı tasıwda hám de awır júk avtomobilleriniń aymaǵımızǵa qatnawında Qaraqalpaqstan Respublikası Ishki isler ministrligi Jol háreketi qáwipsizligi basqarması xızmetkerlerine minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız.